El grito de mi madre aún resuena en mis oídos como un eco de las campanas de la Giralda en una noche de tormenta. José. José, hijo mío, no me dejes sola. Pero yo, David, su otro hijo, el que cargaba con la vergüenza invisible, solo pude quedarme allí, paralizado en el umbral de la casa familiar en el barrio de Triana, mientras el río Guadalquivir lamía indiferente las orillas de mi alma rota. Aquella noche, cuando José desapareció sin dejar rastro, el mundo se partió en dos, la mitad que me había rechazado por ser quien era, y la otra que se desangraba en silencio, preguntándose si mi secreto había sido el veneno que lo ahuyentó. Sevilla siempre ha sido una ciudad de contrastes, como un tablao de flamenco donde el taconeo furioso choca con la guitarra sollozante. Nací en 1995, en una casa humilde de paredes encaladas en Triana, ese barrio gitano donde el olor a azahar se mezcla con el humo de las freidoras de churros y el lamento eterno de las saetas en Semana Santa. Mi familia era de esas que aún creían en las tradiciones más arcaicas. Mi padre, un herrero de manos callosas y mirada de toro enfurecido, que forjaba rejas para las casas nobles del Alcázar. Mi madre, una costurera de Triana que bordaba mantones con hilos de oro, pero cuyo corazón estaba tejido con prejuicios heredados de abuelas que maldecían a los maricones, como si fueran demonios andaluces. José era el mayor, 3 años mayor que yo. Desde niños, éramos como el sol y la luna en el cielo sevillano, él, radiante y carismático, con esa sonrisa que hacía que las muchachas de la feria de abril se sonrojaran bajo sus mantillas, yo, más callado, con una sensibilidad que me hacía preferir los libros de Lorca escondidos bajo la cama a las peleas en el patio, con los chavales del barrio. José era el orgullo de la familia. Mi José será torero o cura, decía mi padre, alzando una cerveza en las verbenas de San Juan. ¿Y yo? Yo era el que cargaba con los ojos curiosos, los que se desviaban hacia los cuerpos masculinos en las procesiones, los que soñaban con besos prohibidos bajo las luces de la Macarena. El primer golpe llegó a los 17. Era una noche de verano sofocante, de esas en que el Guadalquivir parece hervir y las moscas zumban como juicios pendientes. Había estado en una fiesta clandestina en un sótano de la Alameda de Hércules, uno de esos antros donde los jóvenes como yo, los diferentes, nos reuníamos a bailar salsa con cuerpos pegados y miradas que decían más que palabras. Allí conocí a Miguel, un chico de Cádiz con ojos verdes como el mar de la Costa de la Luz y una risa que me hacía olvidar el peso de mi propia piel. Nos besamos en un rincón oscuro, sus manos en mi cintura como anclas en la tormenta. Fue mi primer beso de verdad, no esos torpes intentos con chicas del instituto para fingir normalidad. Pero Sevilla es chismosa, y los chismes viajan más rápido que el viento de levante. Al día siguiente, mi padre me encontró con una marca en el cuello, un moratón que no pude explicar. «Eres una vergüenza para esta casa», rugió, su voz como el trueno sobre la catedral. Mi madre lloró, santiguándose como si yo fuera un poseído. José, que acababa de volver de un viaje con amigos a Granada, me miró con una mezcla de piedad y distancia. «Hermano, ¿por qué no puedes ser como los demás?», murmuró esa noche en el balcón, mientras el humo de su cigarro se elevaba hacia las estrellas. No lo odié entonces, lo envidié. Él era el elegido, el que heredaría el taller, el que casaría con una chica de buena familia y llenaría la casa de nietos rubios. Desde ese día, me convirtieron en un fantasma. Comía en la cocina aparte, como un perro arrepentido. Mi padre me obligaba a trabajar doble turno en la forja, para que te hagas hombre, decía, mientras sus martillazos resonaban como latigazos en mi espalda. Mi madre me rezaba novenas a la Virgen de la Esperanza, pidiendo que se curara mi enfermedad. José, en cambio, florecía. Se unió a una peña flamenca en Triana, donde cantaba bulerías con una voz que hacía vibrar las almas. Y salía con Carmen, una bailaora de curvas hipnóticas y ojos negros como el azabache. La familia lo mimaba, cenas especiales, ropa nueva para la feria, planes de boda que se susurraban en las sobremesas. Yo era el secreto que se barría bajo la alfombra sevillana, el que no se invitaba a las reuniones familiares. Aún así, lo amaba. A José, quiero decir. No de esa forma retorcida que algunos podrían imaginar, Dios me libre de tales sombras, sino como el hermano que siempre quise ser para él. Le cubría las espaldas cuando volvía borracho de las tabernas del Arenal, le mentía a mi padre sobre sus escapadas nocturnas. «Eres mi sangre, David», me decía a veces, dándome una palmada en el hombro que dolía menos que el rechazo de los demás.
Pero en el fondo, sabía que él también cargaba algo. Sus ojos, a veces, se perdían en los jóvenes del tablao, en las miradas fugaces que intercambiaban con extraños. ¿Era posible que compartiéramos el mismo estigma? Nunca lo pregunté. El miedo es un río profundo en Sevilla, y uno no se atreve a nadar contra su corriente. Pasaron 2 años así, en una rutina de silencios y sonrisas forzadas. Me mudé a un cuartito en el centro, cerca de la Plaza de España, donde trabajaba de camarero en un bar de tapas frecuentado por turistas. Allí, entre olivas y jamón serrano, reencontré a Miguel. Había vuelto a Sevilla por un trabajo en el Teatro Lope de Vega, interpretando a un galán en una obra de Zorrilla. Nuestros encuentros eran robados, besos en los callejones empedrados de Santa Cruz, paseos a medianoche por el Parque de María Luisa, donde los pavos reales graznaban como testigos mudos de nuestra pasión. Miguel era mi salvación, mi flamenco privado. «Eres poesía andaluza», David, me susurraba, trazando mapas invisibles en mi piel con sus dedos. Por primera vez, sentí que pertenecía a algo más grande que la vergüenza familiar. Pero el destino, ese cabrón con acento sevillano, tiene la costumbre de torcer los caminos. Una tarde de otoño, con las hojas de los naranjos cayendo como lágrimas doradas, recibí una llamada de mi madre. «José ha desaparecido», sollozó. «Salió anoche del tablao y no ha vuelto. La policía dice que es normal en los jóvenes, pero... mi José no es así». Corrí a la casa familiar, el corazón latiéndome como un cajón flamenco. Mi padre estaba en el salón, bebiendo coñac de un vaso empañado, los ojos rojos no de llanto, sino de rabia contenida. «Si no fuera por ti tú. Tu maldición, él estaría aquí», espetó, señalándome con un dedo tembloroso. Aquellas palabras me atravesaron como una navaja de Calatrava. ¿Yo? ¿La causa de su ausencia? Pasé la noche revisando el cuarto de José, buscando pistas en sus cajones desordenados. Encontré cartas arrugadas, fotos de él con Carmen sonriendo en la feria, y un sobremanoseado escondido bajo el colchón. Lo abrí con manos temblorosas, eran mensajes impresos de un chat en línea, firmados con Antonio, quizás. Palabras de amor prohibido, confesiones de un alma gemela que no era Carmen. «Te echo de menos en las sombras de Triana», decía uno. «Nuestro secreto nos salvará, o nos destruirá», otro. «Mi hermano. ¿También era como yo?» El mundo se me vino encima. José, el dorado, el elegido, ocultaba la misma oscuridad que me había exiliado. Al amanecer, salí a las calles brumosas de Sevilla, el Guadalquivir envuelto en niebla como un sudario. Juré encontrarle, no por redimirme ante mi familia, eso era imposible, sino porque la sangre no se lava con prejuicios. Miguel me acompañó, su mano en la mía un faro en la tormenta. «Juntos, amor», dijo. Pero en el fondo, sabía que este viaje nos rompería a todos. Los días siguientes fueron un torbellino de interrogatorios y esperas angustiadas, como las vigilias de Jueves Santo donde las vírgenes de mantilla negra procesionan en silencio. La policía de Sevilla, con sus uniformes raídos y acento arrastrado, nos trató como a una familia más en la lista de desaparecidos, jóvenes, fiestas, drogas. «Ya reaparecerá». Mi padre, en su terquedad andaluza, contrató a un detective privado, un tipo ceñudo de bigote encerado que olía a tabaco negro y promesas vacías. «Encuentra a mi hijo, o te arranco la piel a tiras», le gruñó. A mí ni me miraban. Era el paria, el que no contaba. Me sumergí en el mundo subterráneo de José, ese que yo solo había rozado de lejos. Fui al tablao donde cantaba, el Arco de la Maestranza, un antro con paredes ahumadas y mesas pegajosas de vino manzanilla. La dueña, una gitana entrada en años llamada La Caridad, me reconoció al instante. «Eres el hermano callado, ¿verdad? El que no baila». Le conté lo de José, y sus ojos se nublaron como el cielo antes de la lluvia de mayo. «Tu hermano era un sol, pero las sombras lo alcanzaron. Venía aquí con un moreno alto, ojos de azabache, que lo miraba como si fuera el último trago de agua en el desierto. Se llamaban Antonio, creo. ¿De Madrid, o eso decían?» «¿Antonio?» El nombre de las cartas ardía en mi bolsillo como una brasa. Miguel y yo rastreábamos las noches sevillanas, bares de la calle Betis,
donde las luces de neón parpadean sobre parejas que bailan sevillanas con pasión contenida. Discotecas en el polígono aeropuerto, donde el techno retumba como un pulso febril. En una de esas, en La Diva, un local de ambiente que vibra con house y sudor, encontramos a un amigo de José. Se llamaba Pablo, un bailarín de cuerpo esbelto y tatuajes que serpenteaban como ríos por sus brazos. José estaba enamorado, confesó entre sorbos de gin tonic. De Antonio. Pero era complicado. Antonio tenía novia, una tal Isabel, de familia adinerada en Nervión. José lo sabía, pero no podía parar. Decía que era su destino, como en esas tragedias de Lorca que tanto le gustaban. Escucharlo me revolvió las tripas. Mi hermano, el héroe familiar, traicionando el guión que le habían escrito, el novio perfecto, la boda en la catedral, los hijos que perpetuarían el linaje. En cambio, se enredaba en un amor imposible, uno que yo conocía demasiado bien. ¿Y la desaparición?, pregunté, la voz ronca por el humo y la emoción. Pablo se encogió de hombros. Discutieron la noche antes. Antonio lo llamó, error, dijo que tenía que elegir. José salió hecho una furia, jurando que no volvería. Eso fue todo. Regresé a casa exhausto, el peso de los secretos aplastándome como la bota de un torero en la arena. Mi madre me recibió con un plato de espinacas con garbanzos, su forma de pedir perdón sin palabras. Siéntate, hijo. ¿Por José? Comí en silencio, sintiendo su mirada escrutadora. ¿Sigues con eso?, preguntó al fin, refiriéndose a mi pecado. Asentí, y vi el destello de decepción en sus ojos. Si no fueras así, quizás Dios nos habría protegido. Sus palabras eran dagas, pero ya no sangraban tanto. Me habían curtido en la forja de mi padre. Esa noche, soñé con José. Estábamos niños de nuevo, corriendo por las callejuelas de Triana, persiguiendo a los globos rojos de la romería del Rocío. Él reía, y yo lo seguía, siempre un paso atrás. Desperté con lágrimas, y Miguel estaba allí, acurrucado contra mí en mi cama estrecha. Háblame de él, murmuró, besándome la sien. Le conté todo, las cartas, Antonio, el amor oculto. Miguel se tensó. Suena a mi propia historia, David. Mi familia en Cádiz me echó por menos. Pero tú. Tú no eres la causa. Ellos son los ciegos. Al día siguiente, el detective trajo noticias. Había rastreado a Antonio en un piso de lujo en el barrio de Los Remedios, cerca del estadio Sánchez Pizjuán. Es hijo de un empresario textil. Vive con su novia, pero tiene amantes. Fuimos allí, Miguel y yo, disfrazados de vendedores de enciclopedias. Una excusa patética que solo funciona en las novelas baratas. Antonio abrió la puerta, un hombre de 30 años, alto y elegante, con una camisa de lino que olía a colonia cara. Sus ojos se abrieron como pozos al verme. Tú. Eres el hermano de José. Lo arrastramos a un café cercano, el Nervión, donde los jubilados juegan al dominó bajo toldos rayados. Dime dónde está, exigí, la voz temblando de rabia contenida. Antonio suspiró, removiendo su café con azúcar moreno. Se fue porque no pude elegirlo a él. Isabel está embarazada. Mi familia. No entenderían. José me dijo que me odiaba, que desaparecería para siempre. Mencionó ir al sur, a Tarifa, quizás a cruzar a África. Quería empezar de cero, lejos de esta ciudad que ahoga. Sus palabras me enfurecieron. ¿Tarifa? El fin del mundo europeo, donde el estrecho devora sueños y vidas. ¿Y tú lo dejaste ir? Por una familia que te encadena. Antonio bajó la mirada. El amor no es suficiente, David. Tú lo sabes mejor que nadie. Me levantó como un puñetazo. Sí, lo sabía. Pero oírlo de sus labios, el amante de mi hermano, era como traicionar a José 2 veces. De vuelta en Sevilla, el conflicto estalló en casa. Mi padre me confrontó en el taller, el yunque aún caliente de su último trabajo. ¿Has estado husmeando? Ese detective dice que José tenía un hombre. Su voz se quebró, y por primera vez vi miedo en sus ojos, no ira. Es por tu culpa. Tú lo contaminaste con tu
Tu desviación. Lo negué, gritando que José era su propio hombre, pero él no escuchaba. Me echó, como la primera vez, pero peor, no vuelvas hasta que lo traigas de vuelta, o no vuelvas nunca. Herido, corrí al Guadalquivir, donde Miguel me esperaba con una botella de rebujito. Nos sentamos en las escaleras de la Plaza de Cuba, las luces de los puentes reflejándose en el agua como estrellas caídas. No puedo más, confesé, sollozando en su hombro. Él me abrazó fuerte. Entonces vayámonos juntos. A Madrid, a Barcelona, donde sea. Deja que ellos se pudran en su odio. Su propuesta era tentadora, un billete a la libertad. Pero algo me retenía, José. Mi hermano, el elegido, ahora perdido en las dunas de Tarifa por los mismos fantasmas que me perseguían. Decidí ir solo. Le mentí a Miguel, diciéndole que necesitaba espacio. En realidad, temía arrastrarlo a mi caos familiar. Tomé un autobús al amanecer, el paisaje andaluz desplegándose como un mantón de Manila, olivares plateados, colinas de albero rojo, el mar apareciendo como una promesa traicionera. Tarifa era viento y kitesurf, pero para mí, era el borde del abismo. Pregunté en hostales cutres, en bares de marisco donde los pescadores contaban historias de inmigrantes ahogados. Nadie había visto a un sevillano de ojos tristes como los de José. Una semana después, en una playa desierta cerca de Bolonia, encontré una pista, un colgante de plata, el mismo que José llevaba de niño, enganchado en una red abandonada. Mi corazón se detuvo. ¿Había cruzado? ¿Estaba en Marruecos, huyendo de todo? El pánico me invadió, y llamé a Miguel, rompiendo mi promesa de silencio. Ven, le supliqué. Necesito que me salves de mí mismo. Tarifa me recibió con un vendaval que azotaba las dunas como los celos de un amante despechado. El viento traía sal y arena, y olía a libertad amarga, a promesas rotas que el estrecho se tragaba cada noche. Miguel llegó esa misma tarde, en un coche alquilado que traqueteaba por la carretera costera, su rostro pálido por la preocupación. Idiota, me dijo al bajarse, abrazándome con fuerza contra el capó caliente. No me dejas fuera de esto. En sus ojos vi el reproche, pero también el amor inquebrantable, ese que no pide explicaciones sino que las da por sentadas. Alquilamos una habitación en un hostal de paredes blancas en Valdevaqueros, con vistas al mar africano que se vislumbraba en la lejanía como un espejismo. Pasamos las noches planeando, interrogamos a los quitesurfistas en la playa de los Lances, tipos bronceados con tablas bajo el brazo que hablaban de olas y vientos como si fueran amantes, visitamos el puerto, donde los ferries zarpaban hacia Tánger cargados de mochileros y secretos. Una noche, en un bar de mariscos llamado El Lola, encontramos a un contrabandista jubilado, un viejo con dientes de oro y historias que olían a hachís. Vi a un chico como el que describes, masculló entre ostras. Semana pasada, en una patera. Pagó por el cruce, dijo que huía de un amor que lo mataba. ¿Sevillano? Sí, cantaba flamencos para calmar a los nervios. Mi sangre se heló. Una patera, esas barcas precarias que surcaban el estrecho, devorando sueños de inmigrantes y desesperados. José, mi hermano fuerte y risueño, ¿en una de esas? Imaginé su rostro contra las olas, el agua salada mezclándose con lágrimas de arrepentimiento. Miguel me sujetó la mano bajo la mesa. No lo asumas muerto hasta verlo, dijo, pero su voz temblaba. Esa noche, en la cama estrecha del hostal, nos amamos con urgencia, como si el mundo pudiera acabarse al alba. Sus besos eran mapas de consuelo, sus caricias un bálsamo contra el terror. Te quiero, David, murmuró en la oscuridad. Pase lo que pase. Pero en mi mente, el fantasma de José nos separaba, un intruso invisible en nuestra intimidad. Regresamos a Sevilla con el colgante en el bolsillo, un talismán de esperanza y maldición. La ciudad nos recibió con la feria de abril en pleno apogeo, casetas adornadas con farolillos, sevillanas que giraban como torbellinos de lunares rojos, el aire cargado de pólvora de las casetas de tiro y risas ebrias. Pero para mí, era un carnaval de máscaras. Mi familia había puesto carteles de búsqueda por todo Triana, la cara de José sonriendo desde postes y paredes, con el lema desaparecido, el orgullo de Sevilla. Iba a visitarlos, pero mi padre me bloqueó la puerta con su cuerpo macizo. Fuera, sodomita. Tu presencia es veneno. Mi madre, desde el interior, sollozó,
tráelo de vuelta, y quizás Dios te perdone. Herido, busqué refugio en Miguel. Vivíamos ahora en su piso en el centro, un ático con balcones a la Plaza del Salvador donde las campanas tañían como recordatorios de pecados. Nuestros días eran de pasión robada, cocinábamos paella en la cocina diminuta, con azafrán y risas. Hacíamos el amor en el suelo, con la ciudad como testigo indiferente. Pero el secreto de José nos carcomía. ¿Y si tu familia se entera?, preguntaba Miguel una noche, mientras fumábamos en el balcón, el humo elevándose como oraciones fallidas. Me odiarán más, respondí. Pero tú eres mi familia ahora. El conflicto estalló cuando Antonio apareció en mi trabajo. Entró al bar de tapas como un torero al ruedo, traje impecable y mirada de arrepentimiento fingido. Necesito hablar, dijo, sentándose en la barra. Los clientes, turistas con mapas y locales con periódicos, no notaron la tensión, pero yo sí. Le serví un fino sin gracia. Habla, entonces. Y hazlo rápido. Confesó todo, su doble vida, el embarazo de Isabel como excusa para romper con José, la pelea final donde mi hermano lo amenazó con contarlo todo a su familia. Le dije que lo amaba, pero que no podía destruirlo todo. Él gritó que yo era un cobarde, y se fue. Si está en África, es por mí. Su honestidad me enfureció más que las mentiras. ¿Sabes lo que le hiciste? Mi familia lo idolatraba, y tú lo convertiste en un fugitivo. Antonio palideció. Lo sé. Por eso vine. Tengo contactos en Tánger. Puedo ayudar a buscarlo. Dudé, pero la desesperación es una mala consejera. Acepté, y esa noche se lo conté a Miguel. Es una trampa, advirtió. O peor, una forma de redimirse a tus expensas. Pero yo, cegado por la lealtad fraternal, insistí. El plan era simple, Antonio financiaría un viaje a Marruecos, con guías locales para rastrear pateras. Miguel se negó a ir. Esto es locura, David. Eliges a un fantasma sobre nosotros. Discutimos por primera vez, palabras afiladas como navajas, él me acusó de masoquismo, yo de egoísmo. Es mi hermano, grité. El que ellos eligieron sobre mí. Miguel se marchó, dejando un silencio que dolía más que cualquier puñetazo. Solo en el piso, con las campanas de la Giralda marcando las horas, me di cuenta del abismo que había cavado. Mi búsqueda por José me estaba costando lo único puro en mi vida. Días después, crucé el estrecho en ferry, el mar embravecido como mi alma. Tánger era caos, zocos abarrotados de especias y alfombras, miradas suspicaces de vendedores que olían al turista perdido. Antonio me presentó a un fixe llamado Karim, un bereber de ojos astutos que conocía las rutas de los aventureros. Tu hermano pasó por aquí, dijo tras 2 días de sobornos y callejones. Se unió a un grupo de artistas en Essaouira, pintando y cantando para turistas. Pero huyó de nuevo. Dijo algo sobre volver a España. O no volver nunca. La decepción fue un mazazo. ¿Volver? ¿A qué? Regresé a Sevilla roto, el sol implacable quemándome la piel como un juicio divino. Mi padre me esperaba en el taller, no con brazos abiertos, sino con una carta en la mano. De José, dijo, voz quebrada. La abrí con dedos temblorosos, perdóname, familia. No soy quien creíais. David, cuida de ellos. Yo elijo la libertad. No decía dónde estaba, pero firmaba desde Cádiz. Mi corazón latió con esperanza y traición. ¿Por qué a mí? ¿Sabía de mi búsqueda? Pero el verdadero golpe vino esa noche. Miguel no contestaba mis llamadas. Fui a su teatro, y allí lo vi, ensayando con un actor nuevo, un tipo de Barcelona con manos en su cintura. No era nada, quizás, pero en mi paranoia, lo vi como venganza. Corrí a casa, y en el balcón, sollozando, llamé a Antonio. Ayúdame a encontrarlo. Por favor. Su voz era cálida, demasiado. Ven a mi piso. Hablaremos. Era una trampa, claro. Cuando llegué, no estaba solo. Isabel, su novia, nos esperaba con una carpeta de fotos, José y Antonio en Tarifa, besándose en la playa, yo y Miguel en el Guadalquivir, cogidos de la mano. Eres como él, dijo ella, voz gélida.
Un destructor de familias. Antonio, el cobarde, se excusó, quería protegernos. Sí se sabe. Me echaron, pero no antes de que robara la dirección. José estaba en un piso franco en Cádiz, escondido como un judío en la Inquisición. Corrí a Miguel, arrepentido. Fui un idiota, supliqué en su puerta. Él me abrió, ojos rojos. Sí, lo fuiste. Pero te amo, cabrón. Nos reconciliamos con besos salados, promesas de no más secretos. Pero el destino, otra vez, intervino. Cádiz era como Sevilla vista en un espejo roto, el mismo azul del mar, pero con un viento más salino, más traicionero, que traía ecos de batallas navales y carnavales locos. Llegué al amanecer, el sol naciente tiñendo la caleta de oro líquido, donde las olas rompían contra el baluarte como aplausos irónicos. La dirección que robé llevaba a un barrio obrero cerca de la viña, casas de colores desvaídos y tendederos ondeando como banderas de rendición. Golpeé la puerta del número 17, el corazón en la garganta. José abrió, demacrado, barba descuidada y ojos hundidos como pozos secos. David, murmuró, y se derrumbó en mis brazos. Lo abracé como a un niño perdido, oliendo a sal y arrepentimiento. Hermano, ¿por qué? Sollocé. Entramos, el piso era un caos de lienzos a medio pintar y botellas de manzanilla vacías. Me contó todo en un torrente, su amor por Antonio, descubierto en un viaje a Madrid, las noches robadas, los celos de Isabel, la pelea final donde Antonio eligió la comodidad sobre el corazón. Quería decírselo a la familia, confesó, pero supe que me repudiarían como a ti. Así que huí. Pensé que en África encontraría paz, pero solo encontré vacío. Le hablé de mi búsqueda, de las pateras y los sobornos, de cómo mi familia me culpaba. Se rió amargamente. Ellos siempre te culparon a ti, David. Eras el chivo expiatorio perfecto. Yo era el hijo dorado, intocable. Pero en sus ojos vi la culpa, sabía de mi tormento, y lo había ignorado por cobardía. Perdóname, dijo, y lloramos juntos, hermanos en la ruina, dos almas sevillanas exiliadas por el mismo pecado. Regresamos a Sevilla en tren, el paisaje andaluz desfilando como un rosario de recuerdos. José estaba decidido, confrontaría a la familia, revelaría su verdad. No más mentiras, juró. Yo lo apoyé, aunque el miedo me roía. Miguel nos recibió en el piso con una cena de gazpacho y gambas al ajillo, su sonrisa un bálsamo. Bienvenido, cuñado, bromeó, y José rió por primera vez en meses. Esa noche, los cuatro, no, los tres, porque Antonio era un fantasma, hablamos hasta el alba, tejiendo planes como una red de pesca contra la tormenta. Pero el reencuentro familiar fue un infierno. Llegamos a la casa de Triana un domingo, el aroma a cocido madrileño flotando desde la cocina, irónico, para una familia andaluza. Mi madre nos abrazó a José como a un prodigio resucitado, lágrimas empapando su delantal. Mi padre lo palmeó en la espalda, voz ronca, hijo, gracias a Dios. A mí, un gesto distante. Entonces José habló, padre, madre. No soy quien creíais. Amo a un hombre. Como David. El silencio fue ensordecedor, roto solo por el tic-tac del reloj de pared. Mi padre se levantó como un toro herido, la cara púrpura. ¿Mentira? Es esa. Influencia tuya, David. Lo has corrompido. José negó, pero mi padre lo abofeteó, un golpe seco que resonó como un disparo en la feria. Mi madre gritó, santiguándose. Hijos del diablo. Esto es castigo por tus pecados, David. José sangró del labio, pero no retrocedió. Es la verdad. Y si no la aceptáis, me voy para siempre. Yo intervine, gritando que éramos sus hijos, no errores divinos. Pero mi padre nos echó a los dos, puertas cerradas como tumbas. Fuera, en la calle empedrada, José se derrumbó. Lo perdí todo por nada. Lo abracé, el Guadalquivir murmurando a lo lejos como un consuelo inútil. Miguel llegó en taxi, y nos fuimos a su piso, donde curamos heridas con vino y silencio. Aquella noche, José conoció a Antonio, llamé al cobarde, exigiéndole una explicación. La confrontación fue brutal, acusaciones volando como chirigotas de carnaval, lágrimas y gritos.
Antonio confesó que Isabel había abortado, que su elección era humo. Te sigo amando, le dijo a José. Mi hermano lo rechazó, demasiado tarde. El daño está hecho. Pero el verdadero traidor era yo, o eso creí. Días después, encontré una carta de mi madre, deslizada bajo la puerta. David, José se ha ido de nuevo. Dice que va a Barcelona con un amigo. Culpa tuya. Siempre tuya. El pánico me invadió. ¿Otra huida? Llamé a José, silencio. Corrí a la estación de Santa Justa, pero el tren ya partía. En el andén vacío, sollozando, Miguel me encontró. Basta, David. Elige, ellos o nosotros. El dilema me partió en dos. Elegí a Miguel, pero con el alma hecha jirones. Vivimos semanas en una burbuja frágil, paseos por el Alcázar, donde los naranjos susurraban secretos. Noches de flamenco en el patio de los Leones, donde bailábamos como si el mundo no ardiera. Pero el fantasma de José nos perseguía. Una noche, durante una tormenta que azotaba Sevilla como la ira de los dioses, recibí una llamada anónima. Tu hermano está en problemas. Ven a Granada, solo. La voz era distorsionada, pero reconocí el acento. Antonio. Desafía a Miguel, es una trampa, pero debo ir. Él cedió, a regañadientes. Si no vuelves, te mato yo mismo. Granada era laberinto, la Alhambra velada por lluvia, las cuevas del Sacromonte donde los gitanos cantaban lamentos ancestrales. Encontré a Antonio en un bar de la Zubia, solo y ebrio. José está en una clínica, confesó. Intento de suicidio. Me llamó antes, culpándome por todo. Dijo que tú lo entenderías, David. Que el rechazo familiar es peor que la muerte. El mundo se oscureció. Corrimos a la clínica, un edificio blanco en las afueras, donde el olor a desinfectante ahogaba los sollozos. José yacía en una cama, pálido como un nazareno de Semana Santa, tubos en los brazos. Hermano, murmuró al verme. Lo abracé, perdonándolo todo. No más huidas, juré. Él asintió, lágrimas rodando. Prométeme que vivirás tu verdad, sin miedo. De vuelta en Sevilla, el clímax estalló. Llevé a José a casa, exigiendo una tregua. Mi padre, al verlo frágil, se quebró. Hijo, balbuceó, y por primera vez, me miró a mí. David, ¿qué he hecho? Mi madre lloró, arrodillada. Hablamos horas, confesiones como saetas, sus miedos a la vergüenza social, sus amores reprimidos en juventud. No fue perdón instantáneo, pero un inicio. Somos familia, dijo José. Gay o no, somos sangre sevillana. Pero la traición final vino de Antonio. Envió fotos anónimas a la prensa local, nosotros tres, en la clínica, con titulares sensacionalistas sobre la maldición gay de Triana. El barrio bulló de chismes, mi padre perdió clientes en la forja. Tú, rugía Antonio por teléfono. Por celos. El río, amargo, quería que sintierais mi dolor. José lo denunció, pero el daño estaba hecho. Sevilla se convirtió en un tribunal público. Los vecinos susurraban en las colas del mercado de Triana, los hijos del herrero, maricones los dos. Mi padre, orgulloso andaluz, caminaba con la cabeza alta, pero sus manos temblaban al martillar. Mi madre rezaba más, pero ahora incluía novenas por aceptación. José y yo nos mudamos temporalmente a casa de Miguel, un refugio de amor en medio del escándalo. Esto pasará, decía Miguel, cocinando alioli con ajo fresco, su forma de combatir el caos con normalidad. Pero en las noches, cuando el Guadalquivir reflejaba las luces de la Triana Bridge como venas expuestas, dudaba. El Alta Trao llegó en la feria de San Miguel, ese torbellino de casetas y rebujitos donde Sevilla finge olvidar sus penas. José insistió en ir, para reclamar nuestro lugar. Vestidos con trajes de faralaes adaptados, él con chaqueta ajustada, yo con camisa blanca, entramos en la caseta familiar. Mi padre nos esperaba, solo, con una jarra de fino. Sentaos, dijo, voz grave. Hablamos sin filtros, de amores rotos, de rechazos que duelen como espinas de rosa. Te fallé, David, confesó. Te usé como escudo para no ver mis propios miedos. Lágrimas rodaron por su rostro curtido.
Mi madre llegó después, con un mantón bordado. Perdonadme. Sois mis hijos. Pero Antonio irrumpió como un miura desbocado. Ebrio, gritando desde la entrada, robasteis mi amor. José es mío. La caseta se paralizó, ojos curiosos clavados en nosotros. José se levantó, pálido. Se acabó, Antonio. Elige tu vida, déjame la mía. El moreno cargó, puños en alto, pero mi padre lo detuvo con un brazo de hierro. Fuera de aquí. No más veneno en mi casa. La policía llegó, arrastrando a Antonio entre abucheos. En ese caos, vi la redención, mi familia, unida contra el verdadero traidor. Días después, José se mudó a Barcelona, a una escuela de arte donde enseñaría flamenco a jóvenes como nosotros. Es mi nuevo comienzo, dijo en la estación, abrazándome fuerte. Gracias por no rendirte. Mi padre le dio un sobre con dinero ahorrado. Ve con Dios, hijo. O sin él. Yo elegí quedarme, reconstruyendo con Miguel. Abrimos un pequeño bar en Santa Cruz, el Guadalquí, un homenaje al río que todo lo arrastra y renueva. Servimos tapas con historias, de amores prohibidos, de familias rotas que se pegan con paciencia. Mi relación con mis padres fue un camino lento, como las procesiones de la Macarena, pasos adelante, retrocesos, pero siempre hacia la luz. Mi padre me llevó al taller un día, me dio un martillo, forja tu propio hierro, hijo. Mi madre bordó un cojín con nuestros nombres entrelazados. No era perfecto, aún hay silencios incómodos en las cenas, pero era humano, como Sevilla, apasionada, herida, eterna. Antonio desapareció de nuestras vidas, exiliado por su propia amargura. Oí que se mudó a Madrid, solo. Un final que no celebro, pero que no lamento. Miguel y yo nos casamos en una ceremonia civil discreta, en el ayuntamiento bajo la Giralda, con José como testigo. Bailamos sevillanas esa noche, en un patio privado, el azahar cayendo como confeti bendito. Eres mi orgullo, me susurró Miguel, y supe que era verdad. Hoy, miro el Guadalquivir desde nuestro balcón, y veo no vergüenza, sino coraje. Somos los elegidos, no por sangre, sino por verdades dichas a gritos. Sevilla nos forjó en fuego y olivo, y aunque el mundo grite vergüenza, nosotros cantamos flamenco, alto, dolido, vivo. Porque al final, el amor no desaparece, solo se transforma, como el río que fluye eterno hacia el mar.